Embaixadór Japaun rejeita informasaun kona-ba rejeisaun orsamentu atu apoiu konstrusaun aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Hiroshi Minami, rejeita informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak governu Japaun la aprova orsamentu atu apoiu Timor-Leste ba konstrusaun aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Tanba ne'e Embaixadór Japaun esplika programa apoiu konstrusaun aeroportu Comoro ne'e planeadu ona ba iha fulan Marsu tinan 2020. Embaixadór Japaun Hiroshi Minami informa asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Embaixada Japaun Aitarak Laran, Dili. Governu Japaun sei ajuda ka suporta projetu ne'e hadi'a aeroportu Nicolau Lobato. Iha loron 23, fulan ne'e, fulan Abríl, governu Japaun sei halo desizaun formál kona-ba projetu ne'e. Orsamentu totál projetu ne'e mak dolar millaun 44. No mós depois ha'u-nia embaixada hakarak, ha'u-nia embaixada no Timor-Leste, governu Timor-Leste halo konkordánsia formál, exchange of notes. Ha'u hakarak ha'u-nia embaixada halo exchange of notes iha fulan Maiu. Depois ha'u-nia governu no governu Timor-Leste halo diskusaun kona-ba dezeñu aeroportu, konstrusaun ne'e sei komesa iha fulan Marsu tinan oin. Governu Japaun sei ajuda projetu ne'e atu fó asisténsia, fundu asisténsia kona-ba projetu ne'e. Entre Embaixada Japaun no governu Timor-Leste, komunikasaun sala ka komprende sala. Maibé governu Japaun pozisaun la mudansa. Embaixadór ne'e mós promete governu Japaun kontinua fó nia prontidaun atu apoiu Timor-Leste, liuliu iha área infraestrutura. Entretantu, antes ne'e governu Japaun konstrui ona ponte Comoro 3 ho naran Hinode, ho fundu gratuita ho montante dolar amerikanu millaun 23. No ba konstrusaun aeroportu internasionál Nicolau Lobato, governu Japaun promete sei apoiu dolar amerikanu millaun 44. Evaristo Maris, Aniceto Leite, GMN.